lang lipan tami curu lo lapen putot itu x em sir rong kitimu afan tami curu lo pimatang te lagi ada pran arwe hamdat pen tami lang bang fit pen itu pan nang than nang mum dun lo pini kuson te kem nai me dam nai me pan tami nang serap cetun pot lang pan tami curu lo lapen putot sir processor te mai phu delai bazar committee lam phantame patumi dig lom pen tame tum phandak upuson se ke claim ke dam nang jima lapen pini go son no tame alang tame jakong pen kaldes tame lang lam thei pen nang than pen tame kwan ne nang cherap dun pota alang phantame nitum rong mar jong listening so terang phantame chorolo lapen puthot dak rong asar sar hom singkro alang phantame chorolo thela bangso ajai megha kitcheng pen non pinni an alang nang cherap dun pota me alang phantame chorolo lapen puthot dilai kiasi head branch ini ladak rong marjong patwa klam mate rong marjong LP school patwa klam along felicitation come education awareness program KB pon ke pining 2025 aningkan dak rong porjang rismaratum metric pen dang lokho MA an ke pas dun bang create rock do la si la rong aris somar okorjang metric ki undun high secondary ki undun degree ki undun academic ki undun pan karcho pon lo arjin include pen api pining potot cheng pon tulo la si nili tungke loka charlie somar tomhan an sosianing perung dut la pen chethan chimum high secondary pass that pen copy ahin kachali si kemema MA pass that pen copy ke claim si kemeji ma boring abar sai kelong dunia pan koson abidi pen si cepaun dunia ma lahai lam si kachimum pen dak rog si kadu we chetong lo sorkering amra tuna chetong lut XCM long kitimung alang lita do apen dak lisu ejang aterang kecepa hempu pon patir pipon apesen sekretari atum tadi jom celang pet pensi tini mai pichun lo apen nasi mesen pen program chun lo apen ansu si rong group cepa meji cepang thili cepak lar poni apan si cetan cemum pondo sining thelo kadu ko bi dakrong dora rap mekar pen ore di sobasa rong sar kadu pen selang pet pen ansu si tum rong marjong acing turi pansi non je bangji bom ciklu tamaningkan tame ke klempon pasekrum pen klempon bom po klempot po ansi dapat ni phaing ko rapo aru chiklolo ye tum felicitation program labang bangso ajai mek kedeng pona bangken ni tum pinning 2025 HSLC satla open ke HSLC lapen ke degree tum phan lapen ke post graduate tum phan HSLC long wangke bang ner kep do lapen ke HSLC long mangke bang thom lapen ke degree long bahani lapen ke post graduate long bahini lapen ke dola ITI long pen inut do dak lapening dak bojan ITI long kuligaw long do bang first batch tum lo pining si kyun cheng la fla bang so kuligaw ITI dang bilo pen kyun cheng sontre tum la kadok ka ve pen bang kre truck nitum sil bang so organize nitum la rong si dak rong marjong dilai market dung lo rong sivet sinitum kadu pen rong sivet ti kadok besi bang kre truck dolo hilto pen ke nitum la dak rong si
an sini tum la pang so felicitation program ke deng lo la pen guest pe ni bangin tum chuhang lo lalu la pen tum la bang so organize ke lalo je iprang itum iprang aphan kachari ahin buson si kachari dun thekjima la pen kupi afai si ni tum kachari pondu thekjima metric pass that pen kupi line si enjima higher secondary pass that pen kupi line si lejima graduate that pen pi line si lejima lahai tamin ikum che thang chimum lo la pen pin ni tum long education awareness tame bipon labang ke tum dak catching hon lo sar no benterang Karbi language board development chairman la pen ke ex vice principal lo difu government college alang lihin pen si education awareness program tamin tum hanang than dun pen non pining asadlang ki unduna tum phan an tami mission pen itum hanang than te kang je iprang kopi ko son pen sin itum ke charli dun kopi pen si itum ki prang dun thekjima kopi line ke charli dun pen si itum han ke medun jima ko itum han pini jume senalam pen itum han ro si sarno bin terang phan tamin itum rong marjong risonim so terang pen tamin itum choro pajero environmental felicitation program dipon labangke pining sinil tumpang cheng lang la si morning kan ka prek tun ta mate kewangi bomarni an satame ne tumla rong marjong risonim so terang pen bangke la felicitation program abang ke ne tumke deng pon ber ko